háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Eid Mubarek. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 5 mac, 2021. Aijja añárar Malaysiar mazé añára Eid foijjí. Añár torfóttu fura duniyair mazé zedún musúlman ókkol añár abas buzóde asó, onorá beggúnoré Eid Mubarek. Aijja yó onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loiyóre házir ói, hás gorí onorár hañsé aijja kessú duar aros goijjúm. Zeno añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé din bodin añárar Ruáinggar hókolla buli hoiyóre larái gorér. Etará Arkanor mazé ehóno tará larái gorár mazé asé. Hás gorí kessú murubbi ókkole añárar báiyainde zano de óibo. Mongdu doúne hás surota Merulla hoóde ikká kessú kessú zagar mazé añárar báiyainde larái gorér. Aijjattún 7 din age dóri aijja foijjonto ek dhoilla tará larái solar mazé asé. Kessú báiyain loi añára zugazug goijjí de héçe. Báiyainde duar aros goijjé, hás gorí aijjó 4 din 5 din óddo tará hána óddo naháiyóre larái gorár mazé asé, tará bicí mockilor hálotor mazé asé. Onorá fura duniyar mazé zedún Ruáingga zati asó, onorár hañsé duar aros, onorá dua goríba. Aijja endilla ekkán Eidor thaimor mazé aiyéde háliya binna fozor faillé motton Bangladec, India, Pakistan, héndilla Bormar mazé yó Eid foribó. Héndilla Eid añárar báiyain ókkol Arkanor mazé añárar Ruáingga zatilla buli tará hondilla din ókkol ítara guzaradde, hondilla ocántir kúci zindigi haçai faitto de héçe, tará ocántir din ókkol haçadde Arkanor mazé añárar Ruáingga zatir hókolla buli. Tóile onorá hás gorí dua goríba, fottí duar mazé taráre cámil rakíba. Baade yó incáalla endilla uggúa acá gorídde fottí bosór zendilla ARSA r torfóttun Eid foriyóre bidhibi ókkol añárar hañsé de, endilla bidhibi ókkoló añára faiyum de híyano acá gorí. Tóile añára onorá zodi ke tarálla duagán no goillé, tarár fuzzíyan endilla Bangladecót asé, Arkanor mazé asé, aró zaga bozzaga asé de, etaráro añárattún hóbor battiri raká foribó. Endilla Eidor thaimor mazé aijja tará táito buli, Bangladecór femili, Bangladecór mazé femili asé, tará táito buli endilla tarár fuzzíyaindóre, tará zettán fare tará sai faitto. Aijja tará nizor fuzzír mukóddo no saiyóre, nizor koumor hátire Arkanor zobinor mazé din bodin larái gorér, honó morar giya nái, honó zanor sefti nái. Tarár bicí yadgiri añáráttu gorá foribó. Aijja añáttu ódde tuáñttu gorá foitto de ham, Arkanor bútore añárar báiyain híine gorér. Hás gorí dilottún cúkuriya, añár torfóttun Arkanor zobinor mazé zedún añár mujahéd báiyain ókkol asó, onoráre yó Eid Mubarek. Tóile báiyain, aijja hóbor cúru gorí. Arkanor mazé Mog bagi ókkole añárar Ruáingga zatire kurban goittó der hoiyóre zennín bidhibi ókkol lamail de onorá deikkó, añárar Ruáingga ókkole. Mog bagi ókkole hoiyé de héndilla bicí hom. Zennín añárar Ruáingga kessú kurta findá manúic ar kessú tabbe ókkol héndilla. Hétara bidhibi gorí gorí ki hoil de? Arkanor mazé hoóde añára cokto mamrattu hoóidde hoóde, añáráre hoóde, Arkan Army, Arkan Ted asé de ítara hoóde endilla kurban goríbolla, honó uggúa zatoré forók no goré. Añáráre hoóde endilla cúzuk cúbida ókkol di raikké, añáráre bicí modot gorér, goru ókkol aní diyé, endilla endilla kessú hotá. Añára Ruáingga tabbe ókkole Arkanor bútottun hoiyé. Tóile hotá yiánoré añárar kessú murubbi ókkole hotá iínoré biccác goré, kintu añára onoráre hámic kom hoót accílam, iín kessú noó. Arkanor mazé añára Ruáingga zatire Mog bagi ókkole modot gorér hoódde iín zút misá hotá. Tóile yá sábut óiya. Yá abar endilla Arkanor bútottun onorá to héndilla egná goijjí fuañijja bái beradar tákile hóbor sai faribá. Mog bagi ókkole héndilla fottí zaga zaga zaiyóre lasor din, aziyar dinor mazé elan gorí diyé de tuáñra honó farar mazé kurban gorí no faribá. Honó farat kurban gorí nofaribá zodi ke Mogor lacén sára goru óile. Aññí zendilla hámickom onoráre hoót accílam héndilla. Tará hoóte sádde, há, kurban no, goru zogoré hái faribá, zodi ke tuáñra Arkan Armittú Mog bagittú kinnó de óile. Tará endilla lacén dibou, ze lacén loiyóre goru zogoráiba, samóde taráre gosá diba, thiañ 30,000, 40, 35,000, 40,000 diba, endilla gorí tuáñra goru zogorái farar mazé uggúa uggúa hái faribá, kurban gorí nofaribá. Tóile añárar kissú murubbi ókkole, lidar, ektivist ókkole héndilla Arkanor mazé añárar Mog bagir andare añárar Ruáingga zatire dibolla uggúa hotát tará hoór héen gorí uggúa hotá hoil diya. Hondilla gorí zaiba de Arkanor mazé Mog bagir andare Arkanot zaiba de. Tuáñra Islam dórmo falon gorí faribá falla né? Yián tuáñra báfi só. Zodi ke zodi ehón Arkanor mazé 4 lak, 5 lak Ruáingga asé de, iínoré Islam dórmo goittó nodedde óile, aró zodi ke 10 lak zaliyó tuáñrare Islam dórmore falon goittó nodibó. Faribá tuáñra zodi ke Arkanor mazé zaiyóre Boddú dórmore falon goródde óile Arkanor mazé cúda motabek táki faribá. Endilla hálot dahá zar. Ehón saádde zennín Arkanor mazé elómdar, moloi, mackor asé, iín fottí ekzon Buddhist dórmor mazé fara giyé goi, hín Islam dórmo ola nái. Islam dórmo ola hodún asé, zennín gorib gonda ókkol asé, etará Islam dórmor mazé aijjó asé, iín zulúm hám mazé asé, zetékkal foijjonto tarár mori no zagói, tarár moot no aiyé, etékkal foijjonto tará Islam dórmore falon gorát tákibo de, endilla musúlman ódde Arkanor mazé asé. Kintu zennín moloir namor mazé kurta findá manúic asé, etará aró Buddhist dórmo manibolla héndilla dawot dedde yó cót cót añára hóbor ókkol fair. Mongdu toónor mazé óite ar héndilla Butidongor mazé, Ratidongor mazé yó bicí bicí asé, héndilla moloi marhá maincé Buddhistor dawot dedde héndilla. Keén Buddhistor dawot héen goillé tarár loi cámil óiyore ekku fúañti táki faribó, háluwa fúañti gorí faribó, tarár kúngiri fuñza gorí faribó, endilla endilla. Yar dawot añárar Islam dórmor hádis Kuran ziín asé, iínoré Arkanor bútore moloi ókkol asé de tará bodoli félaiye. Taráttu híba ar mana noforér. Toi yá kurbanó gorá noforér, yá nuwásó jomat mozin forá noforér. Zattú mone hoótte foribó, mone nohoólle noforibó. Zendilla endilla uggúa hádis asé diya, endilla uggúa decór hókumote ebadot goittó nodile sur gorí gorón nosaá, toi górot fori faribó. Endilla uggúa hádis añára yar ageyó kissú hotár mazé 2012 mazé añára lot failam. Yá ibá loi ki hoódde, Arkan Armi zennúa Mog terrorist asé, Mog bagi asé, etará zodi ke tuáñrare nuwás nofoitté óile nuwás forá noforibó. Arkanor mazé moloi ókkol asé de, iíne dolil dedde. Báiyain, iín bicí dile duk fade hotá, hétolla onorár muúntun e hotá iínoré zahér gorí didde. Arkanor bútore kurta findá moloi ókkol asé de, etará hoóte saádde, Arkan Armiye zodi ke nuwás nofoitté óile, ebadot nogoitté óile, kurban nogoitté óile, nogorí faribá, yián dhoóñr hotá no, guná noóibo. Keén buzíla? Mog bagiye goittó nodile taráre mara foribó de yián honíkka nohoór. Ó Ruáingga Islam dórmo manúic ókkol, larái halloi gorá foribó hoón? Yar larái ki Mog bagilloi gorá foredde, náki moloir namor biyadob ókkol asé de ín loi gorá foredde, yá tuáñra soógoi. Añárar buzá motabek, zennín moloir namor biyadob ókkol asé Arkanor zobinor mazé, híin loiyóre agottú larái cúru gorá foribó. Yá tará hoóte saádde, añára Islam dórmor zeno hádis asé, Allar nobiye boyan goijjé de hádis asé, iín loi motabek sailé héndilla kafer ókkole, munafek ókkole héndilla zodi ke Islam dórmore falon goittó nodedde óile tarár loi mukabela goró, tarár larái goró, jehador lamo, hátiyar tolwar átot loiyóre taráre mari nossó nabud goríyore Islam dinoré kaim goró. Añára hádis lof fai de héndilla, yá itará lof fai de bóle hétara Moge nuwás foitto nodile nuwás noforá foribó, kurban goittó nodile kurban nogorá foribó, kurá zogorát nodile nozogorá foribó. Dórmo, dórmo de raikké né? Ó báiyain, Arkanor hálot sailé añára Ruáingga Arkanot zai faribó niya héndilla lage. Ocánti aigiyé dilor mazé. Ruáingga zati ókkol, aziya aññí onoráre hámickom hoót así, añára kessú nozaní de hamoré Mog bagittú óile cíko, iín bedini, iín kafer, baade yó añárattún taráttu kessú cíki luwa foribó héen hoói. Zendilla só, Mamra Cóprure, Copru hoóde toón yiánoré óite héndilla aikka foré óite. Zedún manúic morer, Mog ókkol. Añára Ruáingga ítarar 100 borat gorí ek borat moijjé né? 100 borat gorí ek borat uddá no moro aijjó tuáñra. Ruáingga mujahid ókkol, Ruáingga pablik héndilla hátiyar dóri mukabela gorí gorí zedún Mog moijjé hédunor 100 borat gorí ek borat uddá aijjó añára Ruáingga musolman no more. Kiyá? Añára moille, añára morare héen dhorai de. Moge kiyá no dhorar? Tóile añárattún kessú ham Mogottu cíka foribó. Moge ki gorér, Moge hondilla gorí gorér, añárattú saá foribó. Mog bagiye giyó de foóru, zennúa 25 tarikór mazé larái goijjé Copru toónor mazé, ek kumotor mazé dáfai militherire, kessú milither dái ói, ar kessú milither ek kumotor mazé fura dá félaiye. Tinnán sairgán toónoré Mog bagiye kobza goijjé dé. Ére Mog añçta moijjé né, 100-or uore Mog mori giyói. Milither fors ókkol, mane Arkan Armir fors ókkol 100-or uore mori giyói. Kiyá tará kiyólla héngori mori fare? Tará kiyá decólla héngori zan di farer? Añárar kiyá di no farir? Hotá yiánor uore aiyí. Murubbi ókkol, buzá foribó, mor báiyain, guccá no óiyo. Hotáre zasai goríba age, soó. Moge zendilla hoór, Ruáingga iín edecitta noó. Zar decólla tattú zan di fara fore. Moge hotá saádde. Hotá yían Moge kiyólla hoiyé dé? Ehón Arkanor mazé zenin añára Ruáingga zati asé, etará de asé Arkan Armir mazé gólibolla no saá, no gólito saá. Eén óile tará Arkan Armi ki hoór? Tuáñra zodi ke dec yián tuáñrar dóile, tuáñrattú sólibolla tuáñrar hók, tuáñrattú añárar fóti sáñt diya foribó. Hotá yián no lo niki? Yián luwa za. Hotá yián kanune luwa za. Tóile añárar dec óile Arkan Armir fóti sáñt dibolla hoódde no. Añárar fóti sáñt do. Añára Ruáingga zatittú hátiyar dóijje asé no ni? Zodi ke zodi añárar dec óile añárattú larái gorá foribó. Hotá yián rait. Añáráre házaro báiyain de hoó. Arkanor bútottun Mog bagir mazé, Arkan Armir mazé ham gorédde héndilla báiyain de añáráre hoó. Tuáñra zodi ke dec óile, hoó tuáñra lamo na, larái goró na, zan do na, dec loite de zan diya fore. Ekkada dec loite hámaka zan diya fore. Mara foribó, mora foribó. Zodi ki tuáñra no moille tuáñra dec hondilla gorí faiba de? Horot magi dec fa niki? Dec loite zendilla Mog bagiye marer odde morer, endilla maraiyó foribó, moraiyó foribó. Toi baade tuáñra dec loi fariba de. Yá tuáñra Moge dec azad goríbo, tuáñrare decót loi zaile tuáñrare nationality dibo, en hoódde? E tuáñra hon kitabot faiyó, hon hádisot faiyó, hon law mazé nai? Ó bazi ókkol, añárattú hók hotáre tulí dóra foredde. Ó añára hondilla gorí decór hók magidde? Añára hondilla gorí decór hók magidde? Añára decór hók military nodibó añáráre, Moge nodibó. Military ditiyo tarár fóti sáñt di larái gorí gorí Arkanoré azad gorá foribó, añáráre hók dibó. Moge hók ditiyo, añárattú tarár fóti sáñt di larái gorí Arkanoré azad gorá foribó, baade añáráre hók dibó de. Tará edún edún million million manúic mori Arkanoré azad gorédde Moge. Tuáñráre hók dibó? Zibonot yián ói no fare, yián magilé tuáñra biyakkol. Ar zodi ke tuáñra nizossó decóre luwa foredde óile, ARSA loi milo. ARSA Arkanor zobinor mazé aijjó larái goré, yíayo larái goré, tuáñra hañsurotor mazé héndilla tuáñrar egna guccí bái beradar fuañijja añjja tákile kol gorí soó. Ehóno larái gorér, aijja Malaysiar mazé Idor dina, aijjó larái gorér hañsurotor mazé. Toi tuáñra tará loi milo, larái goró. Larái gorí Arkan Armyre tuáñra dafo. Mog bagiye militaryre dafar né, tuáñra Mog bagire dafo. Toi baade añára buzíyum de tuáñra sóiyi Arkanor decitta, Arkan yián tuáñrar bafdadina miras. Nohoibó, ar zone hoibó soó. Añárar Arkanor mazé añára báiye báiye haçahaçi diyé dé, bái boine haçahaçi diyé dé, nemne bábi diyé dé, muthé ekkani, ekkana gorí címa thélathélilla. E hañçi diyé dé, címa ma hañçi diyé dé, hañçi híba lossor óiye héen goilé, címa thélálla buli fáçar fai mari bái mari féler, fáçale haçi féler, doula haçi féler, endilla dhoilla bodhoilla kúnu hárafi añárar Arkanor mazé óilde, muthé címa thélálla. Kiyá? Híyan tuáñr bafdadinna miras, híyan tuáñr bafdadinna zaga de hátolla. Aziya yían fura Arkan añárar bafdadinna zaga de, yían ká tuáñrar dilor mazé aní nofarór? Muthé tuáñr bafor mazé añctho hanir sommotti accíl de, iín tuáñr mone goró Arkan guça tuáñrar hók de yían hoi nofaró néki? Zendilla tuáñr bíçagan tuáñr hók, Zendilla tuáñr bafor mirassán tuáñr hók, héndilla fura Arkanó tuáñr hók. Tóile tuáñr odde añár furussáp hók Arkanor mazé ze aiyóre hókumot goittó saá, taré mari loronnan. Mok ók ya militeri ók, añára to tará larái gorá foribó. Yían añára sóiyi zaga de óile, ya tará añárar hálot sairé hoódde, yían tuáñrar zaga noó, kiyá tuáñra zaga óile tuáñra larái kiyá nogoró? Tuáñra muçé dói kiyá? Tuáñra dái yó hízorot óiye dé, to añára Ruáingga zati dái de noó, hízorot óiye dé. Hízorot tó diba endilla. Arkanottún táki nofaré, ducmon ókkolor mukabalalla bóli añárattú hízorot ówa foijjé, hízorot ói añárar maa bóinain, añárar burá manúic, Bangladecór hékule eri, añára zodi ki aiyóre Arkanor mazé ze asé, añárare ze zulúm goijjé, tarálloi larái goittám bóli, baade duniyai hoitó de, ó, yían hítara zaga de ói, tará burá manúic ennumikká eri, tará larái gorér. Ehón duniyar ló loiyóre añára sailé, ze tará Bangladecór kemor mazé asé, hétarar hálot sailé, Arkan hoóde yían añárar zaga uddá noó. Noóile tuáñra báfi só. Bangladecór muhájor kemor mazé ze Ruáinggagun asé, obázi ókkol cántit fori giyói de, ítarattú duniyar tháar uddá noó, duniyai hoóde yían kiyór duniyai, yían Allaye banai de yían uddá hoi nofaré. Bangladecór kemor mazé. Foóila paáñçor mazé hoiyúm de moloi ókkol. Moloi ókkole honó eddin waásor mazé boyan goríbo de jihador mutalek endilla nái. Muçé ki cótka goró, cótka goró, moloi bano, háfez bano, mani dini fonná foró, cótka goró, 1 tiya cótka goillé edún suab, 10 tiya cótka goillé edún suab, kiyá tarár kurtat zai bóraibólla. Tará boyan dibo de muçé cótka gorór babote. Házar házar boyan ókkol fúni de, héçe fottí ekkán boyanor mazé tuáñra cótka gorór hórat diyar hotá fúniba, zokat diyar hotá fúniba, yían dhín dabuli bar tiañ ók goi, muçé tuáñra zokat do héen koibó. Jihad goró héen nohoibó. Kiyá jihad goillé tará zeb bórai nofaribó de hétolla. Toi 2 lombor paáñçor mazé mackor ókkol héndilla elómdar ókkol. Zenin ektivis gorí faré, koumolla ham gorí faré de hétara. Hétara koumolla faida ham nogorédde, tará zenin elómdar ókkol asé, kemot zai mottón tará NGO ókkol át gorí félaiye. Tará lak lak, miliyon miliyon tiañ ókkol átor mazé loi faré. Ze tará elóm loi Arkanor mazé 100 tiañ hamai nofaré, hétara 100 miliyon tiañ hamar, 100 lak tiañ hamar. Kemot zaiyóre. Toi tará Ruáingga zatire azad goríbolla saibó né? Nosaibó. Etolla hoitó saidde báiyain, 3 lomboror mazé añárar am pablik. Añárar am pablik ki gorédde, medilem bá cíker, natto fuain nasar, kúci gorér, bou aner, beçi sárer, beçi marer, beçi ende beçain marer, eto cám uçé kemor mazé. Toi añárar decólla muhábbot asé né? Añárar decór mazé zaiyum de héndilla moncá asé né? Nodekír. Nái. Nodekír no, nái. Añára kemor mazé zai azazi duniyat fori giyói. Endilla idor mazé eyabar mazé tuáñra só, Haccá Bazar hoóde, Lamonir Sor hoóde, héçe zai só. Ruáingga juan, maiyafuain, morotfuain héçe házar házar zena am ói giyé goi, zena am ói giyé goi añárar Ruáingga zatittún. Allar rahámotottú añárar Ruáingga zatittún uçí giyé goi. Tóile añárattú zodi ke dec lager, añárar dec Arkan de yián zodi ke moncá óiye de óile, añára fottí ekzonottún Arkanolla ham gorá foribó. ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Armyr zendilla hók Arkan hoóde yián, añár odde tuáñró ek dhoilla hók. Eén óile aññí acá goijjum de añár fura Ruáingga zati fottí ekzon toiyar óiyore Arkanolla ham gorí Arkanore azad goríba. Tóile báiyain, aziyar bidiyó aññí eddúr fúrai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak.